Wéh, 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 wéh. Ayo tegak. Apa? Balik lah. Sing ngelah gumi sing taén lentang. Apa? Gelgel. Eh, gelgel tuh ya. Cengkeh. Cekuk. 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 Kencur. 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 Cengkeh. Cengkeh, kencur. Oh, kencur, ya, dong. Jangan kencurin. Sandal jepit. Ayo, tepuk tangan untuk penonton dulu, teman. Woi, memang harus. Ah, meluncur timpal macam teman-teman tadi. Aduh. Nah, nah. Nah. Nah, oh iya. Aduh, mulai ramé nih. Ramé suwungé. Nggih, kedék, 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 kedék. Pang sing pocol wis selidan bengong dini, men. Kedék, kedék. Onyangé kedéké. Onyangé kedéké, onyang kedéké. Onyangé kedéké. Oh iya. Wastangi, onyang wastangi. Ajak timpal, jelas dulu timpal dia. Pas ngalah lemah, ngalah bundar semetoné. Léng, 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 léng. Ajak aku ngayah. Iya, Kul, saya minum dua. Maka, adi Akul. Ndap-ndapang boleh. Ayo, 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 ayo. Laut dah boleh. Jalan, jalan, jalan. Ini pulas. Foto. Inggih. Ida dané sareng sami sané wénten riki, ucap mungkin bulu. Sané mangkin titiang jagi pacang uningang. Sapasira? Alara, Tusuk Mesti Nrajan. Wah. Ajak aja pules. Wéh, kacau. Wéh, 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 bangun. Oke, sané mangkin. Ayaban caru duéné sané ring sangkaran. Durus, ayaban. Wéh, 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 wéh. Wéh, wéh, wéh. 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 Boleh, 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 boleh. Wéh, kemudian ada lagi kenal nih. Keradap. Mun to seken penabuh naké megamel ci kendang ke putih. Seken bréngkéngan. Aduh. Ngelék-lék timpalé ngigel 2 jam. Eh, kan orang cang. Yén nak buah ipané maan megamel, yén sing maan meluncur timpal sing kanggo. Ngén. Nih, Bu, nak buah ipané nih. Ipan. Hau. Ajak cang masuk. Hau. Inan beler itu. Wah, beler, beler. Wah, wah, wah. Mulai. Cak. Adi ci nengké ini. Hau, sebenarnya cang nengké mulai dulu kalau dah. Ini kita nanti sareng sami sira wénten kayun numas adep tiang mudah. 5 juta siap. Eh, do ada to. Sira kayun ngidih niki ambil. Nah, taruh pegelaran tiangé. Ya. Aduh, ini kon milu, main ini kan. Ya, kak, kok itu main ini. Aja kau ini kita pok. Aduh. Iya, iya, man. Ini bakat misi tenda daripada sik. Apa keraputan asli tadi? Nah, ini kuala-kuala misi ya. Yang penting gua misi. Jadi apa ngono ngamelang nges nih jadi tuh ada nu bensik. Betul mulai, sik. Oh, nu bensik. Dén nangkilin pandung pas paling sakit. Dah banget si mengamal lawan daripada sik. Bang, apa lawan iya kenyal. Ayo sih. Jangan oyong aja ibarat. Gampang. Ini mau menciri penabuh lebihan mantan arang begini. Asan goreng sun nu megamel. Nu megamel. Jadi ini mau menciri artinya saling menghargai dari seniman ini. Oh. Ini. Saya nawang. Seniman ané madan Sanggar Rareangun. Sanggar Rareangun. Dapat juara nomor 2. Barong di PKB. Pas. Ini mah harus top. Wakili daerah. Tulisan Cina ben mani-manian, oleh cang teh nuang nak lo tujuan. Tadi itu? Kéweh. Kéweh ya? Bani ngorang kéweh kan. Tadi bisa kéweh. Sing dadi ngaba banten uli jumah harus meli kini. Oh gitu. Tuh justru dipermudah ya aku anaknya. Apa nih mudah? Dia nggak bawa duit nih. Sing mahal. Oh. Wah, itu satu bangun aja cai. Kenyataan. Oh, kenyataan. Karena banten yang ditutuan adalah banten sakral yang tidak boleh diperlihatkan orang lain. Nah, yang sing gitu kan sing tepuk tangan ya nih. Tapi maksa usah tepuk tangan. Anak bengong dia, anak bengong nolih gobang cangin. Ini anak bengong ngantiang sebenarnya jam kuliah kan suud di depan ini mulai aku mundur. Sing nggak begitu, anak mah gemit. Nak makemit, nak bareng giliran. Man giliran cang baru pertama bakat ini cang bawa muspa ke jeroan. Oh. Di rumah ampun ini tok tok. Ini di rumah. Cek, paling mantep. Tok tok punya ngosret. Wusan muspa, sret, tek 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 tek, nunas gitu. Oh. Sret, sret, sret ping telu. Sret, dhuwur ping telu. Oh. Nyemak cang bija. Sret. Sret, janjang, janjang di limanya eh. Cokol kalau muncul cang keceret kira. Itu tambahan. Hah? Penyeken. Penyeken. Apa madan kan? Apa madan tirta? Tirta. Tirta ning. Ning. Tirta toya. Toya aning ning. Toya aning ning. Apa? Ida beta, ida. Suling, suling ya? Suling. Pemangku. Oh, ma eka jati. Oh. Kewala jani. Nggih. Eh, ibu ini ke abang oyeh tuh. Mesti orang ngalih toya ning terus si bang oyeh. Sing gitu. Jadi kan tes. Tes. Memang akuin cang hebat anu gini nih. Begitu? Cang ngetes kan sugihan Klungkung jak Bangli nih. Wah, sombong. Cang uli Bangli tuh ada ci sing sugih gumi cang. Cang Bangli. Ngelah ci gumi jalan pegat. Apa tuh? Bangli. Cang jalan pegat gini. Baru ke sini sama longsor. Dah dua pegat jalan saya sing lah. Sing cila. Sombong gitu. Bani megatang jalan di Bangli, Klungkung sing bani deh. Cing lah. Gumi depan dia. Apa dong? Nyalian. Sombong. Apa lagi Bangli? Cing lah gumi sing taén tuduhan. Apa dong? Kubu. Ngelah. Apa? Payungan. Oh, iya, bagus. Cing lah gumi tadi aku lupa mencret. Apa dong? Diapet. Apa diapet? Diapet désa tuh. Oh, désa. Aduh, cing lah gumi ngangon ngaé nyoh. Eh, apa namanya ngaé santan? Apa dong? Gigian. Wah, tuh malu kapak. Deh, apa? Cing lah, gumi anu ngerujak. Apa dong? Timun. Udah dia udah. Cing lagu mi satu désa demen selingkuh. Apa tuh? Metro. Eh, wah, cakep tuh. Metro, Metro. Demen selingkuh. Oh. Hah? Cing ngelah gumian. Apa? Dadi anggona sumping. Gumi apa sumping? Tabu. Wah, Karangasem tuh sih. Saya tahun ini dagang. Ada sih. Cing ngelah gumi sing taén teka. Apa? Galiran. Cing ngelah gumi sing taén lencang. Apa? Gelgel. Eh, gelgel tuh ya. Kok Anda memasuki daerah Gelgel gitu maksudnya? Cing ngelah gumi nundung nak cenik. Apa tuh? Kemudi. Klungkung lah tuh. Wah, diuji. Aduh. Apa lagi, Bin? Apa cang sing ngelah kalau jalan pegat, kira-kira. Cing ngelah gumi demen angon bébak. Apa tuh? Bakas. Blakas, bakas tuh, cai, blakas. Bakas. Apa lagi, Uya? Ya, Sugian. Di Bangli kuda ada gua. Ada besik. Gua Raja. Mandiri? Ada gua Lawah. Jadi jangan takon di guaan Cina di Bangli. Oh. Adané gua raja. Ada rajané. Siapa, Jon? Mencing, mencing masa ci lawah. Sing. Oh, sing. Muci mesti itu lelawah liu. Oh, aduh, nah. Kayak Sugian. Sugian, Ci. Nah. Cang jalan sing lah. Mama longsor jalan, Cang. Cing lah danu. Klungkung lah pasih. Bawa kesana lu, Ci Sugian. Yén di Klungkung, iya, bahasa paling aluh. Aduh, ini bahasa Klungkung. Ber. Ber. Onyang isi ber. Ber depan. Contoh. Ber kijo. Artinya kijo. Wah, ber dini ber ngebek sate. Wah, jadi dini. Oh. Jangan ber kan. Mah iya mengkeber, sa. Ber, jangan mengkeber, ber. Orang tusing yén di Bangli. Ber tusing. C. Mah? Yén di lén. Kosing. Oh, kosing. Klungkung. Yén di Bangli serem-serem bahasa. Serem-serem. Onyang binatang buas. Cing lah. Apa? Eh, maksudnya kan? Onyang binatang buas bahasa di Bangli. Maksudnya? Asal takoné lagi, "Eh, ini kerja singo." Buat anu singo. Singo binatang buas. Siao, oh, artinya tuh. Menak pangeng ala singo. Siao. Jadi gini, oke. Lah, ini lagu ngibur. Ngibur. Oh, paling sing kiak di dunia ini. Ah, di Klungkung terkenal dengan orang pintar-pintar. Pintar-pintar. Jadi mak nyén bani maju tetelu mana dia. Wah, ini penonton-penontonnya artinya ajak ngibur. Ajak ngibur. Oh, nah. Mana dia? Eh, depin dia bang, ya nyemak. Hah? Tadi udah aja. Nah, kalau cang ngigel sana. Sing mesut ngigel, nak pandung ke ngigel. Nek, nek pandungnya bang, mana nyemak di dia lo? Oke dong. Ayo. Ayo, jadi alih, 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 ini ajak ngibur nih. Siapa yang mau maju? Berikan. Ayo ngibur mana dia? Jawab pertanyaan mana dia? Gus, woi, Gus. Ayo, ayo. Sus, ya. Ayo. Ayo, Gus. Ayo, Gus. Ayo, ayo, maju, maju. Maju, kan? Man, pertanyaan, man, please, man. Ayo lah. Ayo, man, please. Ya. Ayo. Nanya sambil siapa mansik, siapa mansik? Maju, maju. Marep, Bu. Bersih, bersih, bersih. Ale bersih, ale bersih. Oh, nu lain tuh. Woi, woi, main. Manpes, manpes. Wah, kalau bang, kalau bang. Ah, tuh, tuh, nih, enggak, tuh, nih, nih, enggak, tuh, nih. Ah, tuh, nih, enggak. Sini, sini. Oh, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Udah kali coba, ya, ya, ya. Woi, woi, gede tahun aja. Adi mulai. Eh, saya mau main kayu, jangan kayu tuh. Nah, ih, jelek kali, kali lah. Woi, main. Wah, senang. Eh, tuh, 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 nih, ini, ini, ini. Kuning tuh. Ini, ini, ini. Aneh aja tuh, Gus. Ini, ini, ini. Ge, ge, ada si bebek. Ayo, Gus, Gus. Wih. Main. Main sih. Mana dia? Mana dia? Main, Gus, ya, Gus. Main. Ya. Maju, maju. Sini. Coba ada simpan anu. Main. sing maan pis sing nyak. Lagu sing maan pis mai. Ada yang beritakan. Nah, awak cenikan itu kan. Hah? Wéh, deh. Johang né dempet. Udah dempet gitu, nah, mainan sih. Cok, tinggalin lalu dulu, Pak. Kamboja, kambing bojog jaran. Dong pas. Takoné lo ada. Ada nih. Sira namané, Jos? Uli sini. Hah? Mangga. Angga. Angga kelas kuda? SMA. Man? Oh, SD, kelas 2 SD. Kelas 2 SD. Di, ada oh, ini, ber-SD nih. Ber-SD. Uli dia, kan? Oh, di Paksa Bali. Oh, di Paksa Bali. Ngalih jembatan nih. Aduh. Ada di tengah. Sing keles bajunya. Yang ada di tengah. Putu Gedé Mahendra. Ibu Putu Gedé Mahendra. Kelas satu, Putu? Kelas 1 sih. Ih, kelas 1. Berarti kelas 11 nih. Ayo. Kelas 7. Kelas Uli jo, uli jo, Putu. Uli jo. Gunaksa. Gunaksa. Paksa Bali, Gunaksa. Adi. Takoné Adi. Nyén adané? Aduh, Adi. Adi nama takon. Wéh, ada raga. Ada ragané, nyén. Adi. Wéh, Adi né orang takon. Wéh, ada ragané, nyén. Adi. Udah ditanya. Oh, Putu Adi Pradnyana. Itu Adi. Kelas 7 SMP. Saking napi? Dingin. Sing dukung napi? Dukung gawat. Oh, dauh. Nah, oh, né lo kau né. Né, ah, dangin né dawah. Medawan, né danginan ada né. Alea. Mat. Danginan dong, sing ngajanan Désa Dawan ada né. Oh, Désa Dawan. Paksa Bali. Paksa Bali, Gunaksa, Dauhan. Mana sih kau? Dauhan, nah. Né kanginan. Ah. Dia né uli, uli jauh. Sekat kesit. Ah, ada mendesak itu. Ah, siapa nih coba ini? Apa? Coba orang cengkeh. Bang Miing. Cengkeh. Cengkoh, bungutné to tolé. Cengkeh. Tolé bungutné tolé. Cengkeh. Cengkoh. Cengkoh. Kencur. Kencur. Nah, jadi bercakang cengkeh, cengkoh, kencur. Cengkeh kencur. Ah. Kok jelek gitu, mikir. Ayo, ayo, bilang mikir. Ada, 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 ada. Slow, slow, slow. Slow, slowly, slowly. Cengkeh. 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 Cengkoh. Cengkoh. Kencur. Kencur. Bercakang jadi cengkeh, cengkoh, kencur. Ada tengah. Ada gedé, tengah. Nah, tengah. Ini ada nih. Mahendra. Mahendra. Cengkeh. Cengkeh. Cengkoh. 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 Kencur. Kencur. Bercakang. Cengkeh. Cengkeh, kencur. Ah, kencur, ya, kan? Jangan kecuin. Kencur, cengkoh. Sekena, sekena. Cengkeh, cengkoh, kencur. Ah, bercakang jadi cengkeh, cengkoh, kencur. Cengkeh, cengkur. Ah! Dia cengkur. Nih, nih, ya, Adi, nih, ya. Adi, Adi. Adi, yo. Cengkeh. Cengkeh. Cengkoh. Cengkoh. Kencur. Kencur. Cengkeh, cengkoh, kencur. Kencur. Ah, nih, kencak. Adi kencak. Kencak, kencak, kencak. Ah, padeng tuh. Ulang, ulang, ulang. Adik-adik, cengkeh. Cengkeh. Cengkoh. Cengkoh. Kencur. Kencur. Jadi bercakang cengkeh, cengkoh, kencur. Cengkeh. Ah, apa kencur, kencur? Tinggalan gedé ya dia. Jadi Pak Yanto mesti nawang ya, lo. Nawang. Karena sing ngelajahin becat kan. Jadi paling aluh. Apa nih? Paling aluh nah. Sejarah. Oh, sejarah. Sejarah paling gampang. Sejarah, sejarah. Siapakah presiden wanita pertama kali di Indonesia, Ibu Megawati? Nah, gitu. Siapa presiden wanita pertama Indonesia? Ibu Megawati. Gitu. Iya, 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 iya. Ayo. Hah. Gitu. Megawati. Pak, dia tadi bertakon. Wah, siapa presiden wanita pertama Indonesia? Ibu Megawati. Gitu. Hah? Nyén, nyén, nyén. Barunya. Ah, boleh. Boleh. Mau pedeksan, pedeksan tuh benar. Yang penting saya yang penting. Anunya, wah, anu sing awak. Jawabannya, apa? Presiden wanita pertama kali di Indonesia, Ibu Megawati Soekarno Putri. Yang ini bodoh ya, kan? Karena jawaban. Bukan jawaban. Kan ini ada lagi jawaban. Ada lu, ada lu. Ada lu. Siapakah presiden sekarang? Presiden sekarang siapa? Apa? Widodo. Presiden sekarang. Joko Widodo. Widodo. Ini sih nawang. Sama. Iya. Joko Widodo. Ah, jadi, jadi. Iya, iya. Joko Widodo. Benar. Ah, benar. Tapi saya coba takonnya. Berapa? Hah? Ida Jokowi lekak. Apa? Ida lekak Jokowi. Rumah sakit itu. Mana mau ketemu? Di rumah sakit, di mana mau ketemu? Ida, ida, ida lekak Jokowi. Mantap. Jokowi apa lah kan di Klungkung? Dipaksa balik lah. Adi, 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 gitu. Sinawa. Jawabannya, Jokowi lekad di song méméné. Cibelas. Bang, mula kenyataan. Song méméné. Jadi, apa yang ada, Bang? Ada, ada. Ah, ada becak-becak, ini di cara simalu. Coba ngorang motor baru seliu-liuné. Ah, coba ngorang motor baru. Paling makelo ngorang motor baru. Yang lalu nih. Motor baru, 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 motor baru. Tadi ini minum. Jadi giliran kedua. Giliran kedua. Satu, dua, tiga. Motor baru, motor baru, motor baru, motor baru. Botol. Botol apa? Mulai, deh. Motor baru, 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 motor baru. Ah, patuh nih. Patuh, seimbang. Jadi nih, coba ngorang motor baru becakak. Ngebut. Pas! Ini mana pas, eh? Ini jawaban luwung, ya. Icing. Motor baru becakak ngebut. Coba pikir, sih. Bagus saja jawabannya. Ini baru dua kan, Ale? Motor baru becakak pasti ngebut. Ini yang lekat motor baru, motor baru, deh, ya, tai. Motor baru, motor lama, kalau becakak ngebut pasti, tai. Sana boleh motor baru becakak ngebut. Dua kan, Ale? Jadi gini. Hah? Ajain baris berbaris. Baris berbaris. Ah, ada pembukaan. Pembukaan. Nah. Ngén, Bang Sidori mana dia? Dia coba dia lain yuk. Adi cang ngigel lipan milu-milu. Ini Bang Pes malu prai pindo ya. Nah, siap ya? Siap lah. Pandangan ke depan. Lencang kanan gerak. Nges, nges nih. Ini lencangnya tuh. Ngoyong nih, ngoyong, ngoyong. Ini. Sing, ada nggak lencang kanan gini? Ada gini. Nanggung. Terus. Lencang kanan gerak. Tegap. Gerak. Hadap. Nih, kayak gini. Lain ini. Gua sing mana dia ini jadi? Sing mana dia? Kan dia? Kalau mulai. Hah? Oh, ya, ya kau kini ya sing awang. Berarti dia bahagia. Eh, nah. Nah, bahagia apa nih, kan? Ah, di, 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 di. Oh. Namanya lu? Betul, tapi sing bawa dia. Welang oké bapané. Padahal raga padahal Bu Kayun berpartisipasi ya tadi. Memperkenalkan meyasang yadnya. Oh. Kayun mesolah. Benar, inilah yang namanya sentana tutuan yang tepuk tangan untuk kalian-kalian duwéné sané kayun ngaturang ayah ring ngastar Ida Betara. Wah, jadi bahagia. Jadi ciri ben liusan tadi. Seduo. Oh. Ada besik. Duh, mau sing dadung. Ini tangan, wek lagi aku. Wah, dua. Ané pak, ané pas-pas, Bang. Kerauhan. Oné, oné, Surangga kerauhan ini. Bro, the best. Ayo, Bang. Ija ya di lo. Jadi lampu mulai itu bangun tuh, Bang. Ini udah bensin deh. Motor saya lah. Oh gitu, nah, nah. Domen, domen. Pada beli soto. Sekali. Ini, Bang. Ah. Payu, payu. Payu, payu. Payu, Mas. Bes cepat. Sekali. Udah lagi. Udah. Udah. Ikhlas ya. Pang patuh. Pang patuh. Sekali. Ya. Ngaran. Angga. Angga nih. Sapin. Menyirawan tadi kan. Ya, tadi. Uli paksa Bali yang Oh. Angga Mahendra. Nah, kaguang beli nak sing ngidang medana punia ke pura, kaguang medana punia uli lewat kerik-kerik. Benar. Ah, mungkin maan, ah, muntuh pang pulih nah. Ini ada pis 10 tali, nak ngalih pis kewah. Kewah, ngalih pis. Ah, jadi ne ke mabelanja ke warung 2 tali dia mabelanja susuknya beliang sepeda motor. Ini caranya. Bapaknya lagi dulu, lagi dulu. Mana-mana jangan mau belanja. Oke. Tepuk tangan malih pisan soalnya. Iya. Hei, pang sing matah kial nih. Oh. Nak boyang kial penonton nih. Nah. Pandui kau kin. Lo pesulung. Lo pesulung. Jadi mapan gumine buku-buku ya. Paling jelas tangkilin dari Nah, oh, sekarang tangkilin dulu. Tangkilin dulu.